Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Lenovo IdeaPad 110-15 ÜKB dizüstü bilgisayarımızın diskini nasıl çıkaracağımızı adım adım inceleyeceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan araçları listeleyelim. Bir tornavida seti, plastik bir levha ve antistatik bir bileklik bu işlem için yeterli olacaktır. Öncelikle bilgisayarınızı kapatın ve güç kablosunu çıkartın. Ardından, arka kapak vida yerlerini kontrol edin. Genellikle, bu modelde alt kapağı tutan 4 tane vida bulunur. Bu vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kutuya koymayı unutmayın. Vidaları çıkardıktan sonra, plastik levhayı kullanarak arka kapağı nazikçe kaldırın. O aşamada, dikkatli olun, iç bileşenlere zarar verme riskiniz var. Kapağı tamamen açtıktan sonra, diskinizi bulacaksınız. Disk genellikle bir montaj bölmesinde yer alır ve birkaç vida ile sabitlenmiştir. Bu vidaları da sökerek diski çıkarabilirsiniz. Eğer diskinizi değiştirmeyi düşünüyorsanız, yeni diski takmadan önce eski diski temizlemeniz önemlidir. İç kısımlarda biriken tozları nazikçe silin. Burada, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu nedenle bilgisayarınızı tamir ettirmek için evden çıkmanıza gerek yok. Tamir öncesi fiyat teklifi alarak bütçenizi de kontrol edebilirsiniz. Yeni diski takarken, eski diskinizi çıkardığınız gibi, yeni diski de yerine yerleştirin ve vidalarını sıkıca sabitleyin. Ardından arka kapağı dikkatlice kapatın. Tüm vidaları yerine takmayı unutmayın ve her şeyin sağlam olduğundan emin olun. Bilgisayarınızı tekrar açın ve yeni diskinizle ilgili herhangi bir sorun olup olmadığını kontrol edin. Eğer işlem sırasında herhangi bir problemle karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu süreçte profesyonel destek almanız her zaman faydalıdır. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.